Belaino kha yokjaknai koktwma hasteni lukurokni bagwi. Thangni nogono achomsa bwkhani bemar manjagwi langma arikha Tripurani Rajbongshoni khoroksa, mung bini Bharat Debbarman. Bo wngkha Telangana hastepha Jishnu Debbarmanni bwta okra. Achomsano kwrak salo phungo bwkhani bemar manjagwi langma arikha Bharat Debbarmanni. Bini bihik Bollywoodni khoroksa actress, mung bini Munmun Sen. Bwsajwk khoroknwi tongo bini. Bwsajwk okrani mung wngkha Raima Sen, kusuni mung wngkha Riya Sen. Kwrak salo phungo bwkhani bemar manjakma bai langma arimani koktwma manwi bono nainani bagwi Bhobanipuro phai sokpaikha West Bengalni montri okra Mamata Banerjee. Abai baksa bihik Munmun Sen tei bwsajwk okra Raima Sen. Bharat Debbarman langma arimani jorao borok Delhi-o tongo. Tabuk Delhi-ni kiphillai tongo Bharat Debbarmanni langma arimani koktwma manwi. Borok 1978 bisio Munmun Sen bai kwthar kaila panda wngmani Bharat Debbarmanni. 46 bisi romwi borok nukhung khalaikha, phiyaba paithago kwrak salni phungo langma arikha bwkhani bemar manjagwi Bharat Debbarman.